ASMR. So today I'm going to answer some frequently asked questions, but in Estonian. Thought it would be pretty cool. Also, I'm going to read it from my phone, so I might sound like I'm a reporter doing the news. But that way I don't forget stuff. Kus ma pärit olen? Ise elan Eestis. Pajud arvad, et ma elan Indias. See on vist sellepärast, et mu kanali nimi on Kapish, mis tuleb välja, et on India nimi. Olen ka tuntud Prince of Persia pärast, mis on väga pop mäng Indias. Aga ise võtsin selle nime Itaalias, mis tähendab, kas sa said aru, mis tundub sobilik, kuna kommenteerin päris palju kanali. Mis on sinu arvuti andmed? Praegused andmed on mul GTX 1080, i7-6700 ilma kaata, 16 GB RAM-i või noh, muud mälu, kui eesti keeles rääkida. Vanasti oli mul GTX 550 Ti, i5 2310 ja 4 GB muud mälu. Mikrofoniks on mul praegu Blue Yeti, see tavaline Blue Yeti, mis on väga populaarne. Mingisuguse popfilteriga ma ei mäleta, mis selle nimi oli. Salvestan videoid OBS-iga koos Audacity-ga. Vanasti salvestasin Frapsi ja Tixtoriga. Ja vanasti oli mul ka mikrofoniks Razer Cracker 7.1, mida ma nüüd kasutan ainult nagu kõrvakappidena, et see mikrofon läks mul katki ja sellepärast ma võtsingi nagu uue selle mikrofoni. Kas ma näitan kunagi oma nägu? Pigem mitte. Mulle meeldib lihtsalt videoid teha ja ei meeldi väga nagu tähelepanu keskpunktis olla. Tulevikus nagu nii keegi on piisavalt hull, kes ütleb mu päris nime välja või leiab kuidagi moodi. Aga seni kaua tegelen samamoodi oma kanariga edasi. Mis sugused mängud mulle meeldivad? Mängin ainult arvutimänge, kuna mul pole PlayStation 4 ega ka Xboxi. Ei kavatse neid osta ka, kuigi PS4-l on nii häid mänge lihtsalt, nagu Crash Bandicoot ja God of War tahaks täega mängida, Unchartedit tahaks mängida. See on hästi palju häid mänge, aga noh, ma ei hakka ainult nende pärast nagu osma. Rääkisin ka sellest nagu Firewatchi lõpus, ma annan selle kellaaega siia, kus saad näha seda, mis sugused mängud mulle meeldivad, päris pigalt rääkisin. Aga jah. Need on vist praegus küsimused. Natuke kahtlane rääkida eesti keeles. Aga väga kahtlane, aga loodetavasti tuli normaalne välja. Yeah. This was me talking in Estonian. I will put the subtitles on and you will understand it, hopefully. But yeah. Thank you for watching this masterpiece. May you have a great and wonderful life. Bye-bye.